Tātou tala. E pa ia lava o e le atua. O mātou tari tonuina i le nei aso fau le i e loa lofa. Whalia le vāni monimo ngā ruenga mamana o wā. O mātou tari tonuina i lo mātou whewa ia i le lau ele. O lo mātou tofi o e tuina mai ia i mātou. Wauru fale mai lau Palemene ma le fia se aso fou se malosi fou sa mātou sa ili ai le pongi sa o le po i malolong pe tai o lo walofa o sili la walea pe Palemene o lo watunu o whawai la o fio ma i mātou uma o tali tonu atu ia te oe e tōru tas pa ia whaftai lo alofa ia Samoa i le ne yaso le ie wa mātou to e whawhawina o le marosi ono lo alofa ia i mātou. Mātou whaftai le marosi le nei Palemene le marosi le tino e mawhau mo le anganga o mātou to e whale mai ai. Mātou whaftai atu le ie i lau tausinga i lo mātou nei atunu o Samoa se atunu o lai titi. To file mu ma le fia o no tangata. Ai pangale le aunga lava i mātou ma lo mātou taulangi o i mātou o le kerisiano o i mātou le ie o tangata o ae o mātou ulu ma whaeange o mātou anganga i lau a fio. Ai le tutusa ma mātou waka. Whamangalo maia e Palemene o lo watunu o le watunu le ne yaso le ie. Te leo mātou whare tonu a oi ea a mātou wanga iai o i laua fio le whamanga longa o mātou. Mātou te talo atu le i e le ne yaso mara mātou ngā luenga. Wha ato atoa le mana o laua fio. Mātou tāru sanga i nai le i e le file mu o le anganga pa ia oi na ia o ngā tutonu whai ngā whiwhili ngā lau Palemene i le ne yaso. Mātou manatua lo watu nu le ulu whale ma le ulu whapu. Whanau ia o onga le ie e whamanuia le tangata malana le ne yaso. Mātou manatua atu nu vevesi o le lalolangi whafo atu mai mātou. Ngā lue pele a ngā o lawa fio ina ia toa file mu mea uma. Mātou ole atu o na swafa manu malo o Yesu le ri ma le wha. Amen. O te whasisi latu wa amatalia nei tau na manga ale whono au whaitu la whono. E whaaria le vani monimo ai tātou te mori maupea i manuia ai ta tala mai le langi i le aso ma le aso. O ngā luenga mamana alo tātou watua. E tō whaawawa i pēa na whamanuianga i le soifua ma le ola o lana tangata na whaia i lona lava whatusa. Ai maise o lana fuafuanga mamana. O whape nā fōi le nei tai au i le maleifua mai, ma le alawhai mai le manuia, le soifua, langi mamā o le paia o le Palemene ma lo tātou maota nei. O le vi inga sili lea e ao no tātou to e whafo i atu lo tātou utua. Awa o ia whatau mamau mala ma pua ngao le ola nei. Ai ua ia whalao lau le manuia ma le file mu le nei tai au o le nei aso fau. O paia ma mamalu
Sa fo im fai ngā o le Palemene ma le maota i le nei tai au. O le nafa tausilea ma le alofa, o le awa fata e le so ona toli niu fiti iai se fata tau. O lea wato le maota ma ua o se tau tonga i a sāre nei tai au. E tala tofi Samoa, ma o le whanua foi e le lau matasi. Nona ia manu uatu e le ngafa tau limaina i se upu pale no foa. I le afua mai le mata sawa se ia pa ia leone sina i le fale tapau. I pa ia o le tala le lei, ma malu fale malo, a o sa ma fai ngā fale anganu. I le pa ia o fa urulunga o e kale sia kerisiano uma i le atunu, ma le au fai ngā luenga fa uina o lana tala le lei. Le whaafonga ta poi mai e le fioanga, a o le afionga i le au malu o le malo ma le masiofa. Lo la tu sa se tolu sui o le fono sui tofia. Fio mai lo fionga i le taitai o le malo, lau afionga i le Palemene o Samoa. Fio mai lau afionga i le sui Palemene ma minsta o le kapioneta, a fio mai minsta langolango. I whaafonga ta poi mai o le fionga le whaamsun siri, ma le paia o le tutino o le whaamsnonga. Fio mai lau fionga le taitai o le tuangai, ma le sui taitai, a fio a fionga i le taitai fono, ma sui taitai fono komiti wha Palemene. Ma sui usu fono uma o le Palemene, o le fono usu tu maualunga ale atunu. O pa ia mamalu e pale whiangai ma tausi wātele tulou a wā ainga ma tama. Tama fo i ma ainga le usonga tu mua mapule i tu au mala tau. Ainga i le tai ma le vaa o fono ti. A o le tāpua inga fo i anai o tātou uso i se sai. Lau fionga kovan sili, lau fionga kovana lutena ma le mamalu o a o lua kapioneta. Fio le presidente o senate, ma senatoa o le maota maualunga. Fio lau fionga le fonfitalai, a fio a fionga i whaipule o le maota o sui. Lau fionga le whamsinasiri ma le mamalu o le whamsinonga. Lau fionga le whailau tusum tau Samoa, fionga i kovana o le whale lima, sui Amerika Samoa le Congress, ma lau fionga i le whaipule o le Congress. O pa ia wale a fio sua ma vai whanua, fo ma i tulangi i tu au ma la taua sa ole ma le lau niu sa e lua. Fio le launa matas ia fio fatui, talai ngai tō o ma upu ia te oele manua teri. O te whata alofa, ma ofo alofa atu i le nei tae au fo. Ma lor soifua manuia, ma le langi e mama. O le nei aso ma le wha moe moe, ua tā o tō luar se unga. E ala la tātou fono masani, wha tautonga o sui au su fono fou ua pale mai, i whai ngā whiriwhiringa a o lai tū malo. Tātou tārusia ia i le alofa le tua wha moe moe nga uma. Ua nā o ia malu ai le tātou savalinga, i so se ala o le walauina. Whamanuia le tua i usunga fono uma le atunu le nei aso, manuia le tāpua i mai le atunu i Samoa nei ma atunu e mamau. Ia whamanuia le tua i le whatautonga o a fionga, i sui mamalu i le nei tae au. Soifua ia mai manuia. Tusi whaamaunia o le whiriwhiria. E tu sa ai mai ainga o whai upu varus ful marwhare pui pui lua, pui pui pi. O le tula fono whai ngā pālota lua afe se ful mareiva. O au, o tui male li whano va le toa sualau vile lua, ao le malo. O au tui nātu nei le tusi whaamaunia, mo sui tau wā ua tā ua suafa i nei,
ua filifilia e avea masuiu sufono o le Palemene mo le malo tutotasi o Samoa. Muamua tunu mafono Claire Taitin, lua mo tua puaa seve Henry Papali, tu inatu lo nei lima i vailele i le nei aso lua o mati, lua afe, lua sifumaleono. Sainia, tu i male alifano vale toa sua lauvile lua, au o le malo. Whātautoina o suus fonofou o le Palemene. A o le ia fio mai suus fonofou lumo le laulau, mo lo ala ua tautonga, o te wala uatu ina ia o rua tūtū lai, a o ou whaitauina le tūla fono lai titi, o a mio tau aloa wha le Palemene. Tūtū lai mai rua fio. Tūla fono lai titi o a mio tau aloa wha Palemene. Wha mtalanga o wha moe moenga. O le matawhai o i patino o suus fono uma o le Palemene o le tau sisia leo o tūlanga o pito i sili o na maualunga o winga tau aloa. E puipuia ma whātu mauina ai le mamalu o le Palemene, ma whai ai tau ma whainga uma e whātu mauina ai a inga autu o le whawai. O ai a inga autu o tā ua o whaamoe moe tu inatu ai ni ta iala i manitulanga i suyus fono ta itasi o le Palemene. E ta tau o na whātino ai o la tau tiute ma mata whairioi i se tūlanga tūto atasi po o ile ao te lenga. Ai a inga autu mua whaamaoni le atunuu maona tangata. O suius fono uma te tau ona tau sisia ma tā upu o tau tonga i le loto whaamaoni i taimi uma ma tau sia le mamalu ma le aloa ia o le malo tuto tasi o Samoa ma ana whaala potopotonga maona tangata. Lua whaaloalo i tūla fono. E ta tau i suius fono uma o na tau sisia tūla fono o Samoa, ma puipuia ai a inga autu o lo i tutonu o le whawai. Tolu, whaaloalo i tangata uma. E ta tau i suius fono uma o na whaaloalo i isi suius fono. Tangata lautele ma ofisa mautofi o le malo, whapea fo i mane ngā ruenga i tūlanga mamalu. Whaamaoni, le le wha i tū au, ai maise le whai o le amio tonu i taimi uma. Whaatinonga le lei o pule. E ta tau i suius fono uma ona, pui a, whaatūlanga la tau mata upu tō tino. E le pui pi, wha o ngā so se wha matalanga uma na maua mai i o la tau tofi wha le malo. Ma wha tino ina, so se malosi po o pule na maua mai i o la tau tofi wha le malo. Mōna o le lei o tangata lautele ma pea whai e tūla i mai o so se tūlanga tala whea ngai. Ma se tūlanga moni e whete e na i ai. Pe i tūlanga tau tupe le suiu su fono lava ia. Tupe wha le tūla fono po o se a ia le suiu su fono. E ta tau ona mana o mia e wha sila ina atu. Ma le whaia o so se la sanga. E ave e se ai se a whete na inga. Po o le awa i atu i le nā whiutanga inga tau pisinisi. Mana o ngā whapitoa mo minsta mai stangata o lo o mia tofi whāne malo. O suius fono uma o lo o mia tofi Palemene o so o se intu a inga o mana o mia e usta ia atoa toa ia inga autu o pe o na whamtala inga i lunga ma e le tatau i lalo se supo so o se tūlanga o na whaia o so o se whai unga po le tuina atu se malosi
o so o se tuainga po le a lava e tu sai se mata upu o le a maua e se sui o sufono so o se whao pōponga i ana mea tō tino o se whamanu ianga whasalanga o le solia o le nei tu la fono la titi o le a ono tango fia komiti o tu langa alo ia ma mio tau aloa po e pei ona o le a fua ina e le Palemene. O le a whatino ina tautonga o te wala watu sus fono ina i a fio mai lumo le laulau mo le whatino ina o a olua tautonga. A fio mai lua fio ngesu. Tu ulo ao tau matau lunga tuspa ia, ta ulo suafa, ma fai tau manino i tau tonga. Fai tau lo. Henry, o pari, o te tau le tua e ona marosu o lawa. O lao wha maoni ma tau a veina tonu, e lo tonu o wha maoni, i le malo tu tasi Samoa. Ma o le a o whatau nuina, ma le tatau ai, wha maoni o tiuti. E ave ai o se sui usufono o le Palemene o Samoa. Ia fesoso ni mai le atua ia te a. Whaftai. Ia, saini manino rua au le tusai o le. Whatautonga ia matu ina atu ia rua tuspa ia, fiong pa ia le atua. Ia e te rua whaitau iai, whai masulu i o rua vai, mama lama i rua wa. Ia a mese foi taimi whai ngata, o wala awina, ia manu ia rua fionga mo le nipa e inga Palemene, whaftai. Lafo mo le whatatia ese o tau urumanga ar Palemene. Turai mai lau fionga e sui Palemene. Aftai lau fionga e oftalai mo le avanoa. Fia fonu whapi foi so mātou longona i nei tae a. E tu sa e o le taulanga sitia. E mai se foi ina nganga whaftai. Tu sa o le whamoe moe pe o na whatau toi nai. Ia sui usu fono. O whionga Fonotaga tūlanga ese le mamalu le whatinonga o nei whatau tonga lau whionga Fonotaga o sui usufono le Palemene aisea o se tofi ma se wala uina ta ua wa Samoa manan tapo inga e la le nganga whalo alo e pe on manino lo iai foi isi tofinga o wala uina e wawa alua ma tō whinga nei lau whionga le Fonotaga. Ma e lei titi foi le tāua o le tāua loa o nei tō whinga. E la le nganga tā lei tuaso e tula e tua i le nganga whaalo alo. Ina ia e ona ia i le whatautonga le nei tai au. Lau whionga le Fonotaga. E te manatu se la sanga le lei mo le whatautoina whatasi ai. Ia ma isi tō whinga al malo e o le vema whai lau tusi wha Palemene o minista lango lang. Le nganga lea e tulai e me le nganga whaaloalo. Whatu le lafo. Na ia whatatia ese nei tau al manga o le whono a ofa i tula whono. Mo le wha ua wina o le wha e natu o isi whalanginga ma tō whinga. Mo sui ma malu na whatauto ina le nei tai au. Ona toi whaua wai leo le tātou whono malanga e tumu whaaloalo. Whalua? Ua whalua ina le lafo le whionga le minstao tālonga, minstao whapistonga, whapea fo le minstao whatoanga. Siri po la whamaunia le lafo e o whinangalo iai sauno marioe. Yo.
au ese lele ai ua manu malole ioe. Ua whatati ese nei tau manga al fono au fai tu la fono mo le wha wina al whatautonga o sus fono un whatauto le tai au nei i o lato finga o whailau tusi wha Palemene po o minsta lango lango. E a te aule avatele ma le whaalolo o te whasirisila alo ia tuai wa amatalia nei e sauninga alo ia whaale malo mo le whaatautoina o fionga e ministaro lango e tō lua o tō whiaina nei. O te vivi ia te oe a wana e whaia i matou. E ala ai ona matautia mo matou wofo te leai. Yo vai e le lilo o matou tino i ate oe. Ina ua e whaia i matou i lau matou tia ma lau maoi e ofo te leai. O mai ona fusima mo moli la au i whonga e ala i tārsanga molia. Peo na be ele fionga i le whongwhitalai, ma osi tau langa i le nei tai au. Ua mai a foi, ona te whi te whale la au le te maita. A wā pa ia o Samoa, mai lava i saua, i malai tele se ia pa ia whirimu bukitu. Ona o mātou manatu le ili nganga whaaloa, o le a whaau au, le sauni ngalo ia ale malo. Tau ia no mātou whapoi vangana, o mātou whāturo watu, i le fiola o fionga i whongwhitalai. E whapea foi, le fiola o fionga i teitai o le mautala o fionga, i le teitai o le malo le Palemene. Fiola o fionga i sui Palemene, ministar o le kabineta, ministar langalanga. Malu mai foi le atala i le fio mai o le fionga i teitai o le tuangai. Ai meise sui mamalu o le fono au whaitu la fono a Samoa. Mātou te whātulo watu. Ina ia tusai mai a inga o le tula fono o whailau tusi wha Palemene a whaifu se lau walwalu. O te tāpai ma le whaaloalo. Lau o fionga i li teitai o le malo mo lau whaalinga. Lau fionga i li Palemene. Ha moe moe o tau nuu o le lau o le ola lea. O lea wa ma a mataina lo ia tau lumanga a wale wha moe moe sauninga wha le malo. Ma ea foi ana tātou momori la palapa o malo ma fusifusia le alofa ma le anga le leio le tua. E le lo mailo na mana e taitaina tātou rinei aso. Pa fonga tapo i mai la fionga i le au mamalu o le malo Samoa. Pa fonga tapo i mai sui o le fono le sui tofia. Le fio la fionga i le fofonga fetalai. O malava na tu matamanga pule o malava ya ao le fionga i le au mamalu o le malo. O tu inatu yo wa ao a wata ya o fa penei. Fio le fionga sui Palemene, ministar kapeneta. Ministar lango ai mai se le paia mawalunga o le Palemene o Samoa. O lea ua tātou taunu mai se tasi o sauninga taua. E whau popo inai tō whinga alo ia. Ale whainga malo e alai ministar lango. Ina ia tu sai, ma le vaenga lua o tula fono whai lau tusi wha Palemene tasi iwa iwa balu.
Po sui fono wa vea nei ma minista lango o te tu ina tua e fa pea le fai unga al kapeneta. Ma unei o le pale mia o le malo tu tasi o Samoa. Mua le fionga ya moto pua Seve Henry Papali. Minista lango o le soifua malo loina. Lua a fionga ya tu no fono Claire Taiting. Minista lango le mitanga luenga o tupe maua. O le whaalinga lea ma le whaaloalo. O fionga le Fonotaga ma le whaafonga le Palemene o Samoa. Ina ia tusai ma le vaenga fitu, ma le vaenga valu, o le tula fono o whaile o tusi wha Palemene a whi selau pa le valu. O te tapai ma le whaaloalo. Alua fionga i minista lango, e pe ona sauno ai le fionga i le Palemene. Ina ui ia lua fio mai luma nei. Mo le whaatino ina o lua tautonga i luma o le atua. A fio mai o lua fionga. Fionga ia mo tupua Seve Henry Papali on mi stalorango o le soifua maloloina ma le fionga tu no fono Claire Taiting on mi stalorango o tupe mau o lua au tau matau le fionga le tua ona sau no lea i la lua tauto o au tu no fono Claire Taiting o te tauto le tua e ona le malo si malava. O le a o tautua le lei ma le whamaoni i le malotu tasi o Samoa. E tu sai ma le tula fono. I le umi ai o le tofi o le whailau tusi wha Palemene. I a whesoswa ni mai le atua i a tea. Sai ni a lua tauto. Whaftai loa fion. Fiu loa. No fon. Whaftai. Ya, pa ia al Palemene, ia mai se patele o lea ua. Mai al whaatau toina o fionga i minstana holang. I le awa ma le whaaloalo o te tāpai o fionga i tai o le malo, mo lau sauna. Ui mangalo le awa na isa le murianga. Tofu ola le vai o le whaletua masanga. Ini tau au ai le wha moe le so, a wā le wha moe na lupe maloma ma whalangi. I le wha tauto ina ai o suis fonofou o le Palemene i le nei aso. A poi ai vangana wā lau wha whonga mai, ma lau tapo i mai Samoa, ia la balea wa inga ma la tu tama mo la tu wainga. Le usonga tu mo mapule i tu au ma la taua. A inga i le tai ma le vaa o fonti. Tapo inga maufo ia wale fa inga malo i la wafionga i le au malu le malo.
Tau whionga sui o le fono o le sui tofia. Lau whionga le fonga fitalai ma le Palemene o Samoa. Tai nane le whamasinonga ma lona whalau. Tau nui ai le tawhatolu o whainga malo tau angai. A toa usu ia o paia o Samoa. A wala na sailinga malo. Patulau fo ia wale paia ma walunga. Tāpua inga I whawhenga inga taulangi uma sio tātou watino. Tai taio e kale sia kerisiano. Tai nane le paia o le atua I whatai fia. A wale tāpua ia o lo tātou wala whaiba. A pai atu fo le tāpua inga mau Samoa. O loa lala ma papa ao I atu nu mamao. Ele tai ao, ele lau tai ao. Ao le tai ao le nei o lea ua so ula le fala. Ma ua atoa nei puna o saunanga. Ina ua ae le fale le ngā fulu. Tātou tu malo I lua. Pai si nganu no me le lua. Ma sa fata lua. Sa fata mua mua. Le mai ai o whai ngā whiriwhiringa na toi liu liu ai le tō whā. O na o whā iunga le whamisinonga I whai ngā palota. O le so. O lea wā tō ai tino le tama na mo I le ana. O wā le tō whā sa ili ma le tō whā whaali. Ma le uta mamao le tu malo sa fata mua mua. O ia lava leo siu lepa mo na tua ma tonga mau mo na tua. Tai nane vai tu tu wa wā sa leula. Pa ia la inga malosi. Whale whaolu ngā tanifa. E no fotula ia sa fata ma upu. E malu ai le pa ia o le tātou tu malo. Sa fata no mela momua. Pa ia fo ia wale whale vai singano no mela lua. Pa ia wā inga. A inga mā vaenga. Whale wha sa taua. Tai nane le alunga male nuu. A wā whau pāpā. Tai nane whanuali. Pa ia sau ngata ia malu ai le tu malo. Vai singano no mela lua. Le ai lo leo e fai mafafonga tau moli o le nei Palemene. Moli atu ai le nganga whaftai tele. O na outou fai valo filima. O le lava o moli mai tia whautau ave. I le tai au le nei. O whamalo fai o le whaiva. O whamalo le onosai. O whamalo le whapalepale. O whawhetai le tautua malo. O leo outou tusi ao I le so. Wa le fionga ia tunu mafono. Ma le fionga ia motu pua. Ia whai le maula o le tai ao ma le aso. O wa le wha moe moe. O toto uli e wha leo ina o tau finangalo. I to tonu o le maota fono Samoa. Ta o to lua foi le seunga le nei tai ao le ngate le wha tau toina. E a vea masui su fono le Palemene. A ua wha e fo I ai to finga wha le malo. E ala I minista langolango. Fo I pei le tua lona viinga. Nei se I o il whavavau. Tun mafono, motu pua, a fio mai al fio lo wali. A fetai le tua wa tau I manul wha moe moe. Sama se mango, firi se tau tai se poto. O lua mamana. Fatua tua I le tua lau lua tofa. Fatua tua I le tua lau lua finangalo. Tatalo I le tua e tapa sa ina. Lau lua whai ngā mlanga I pu whai o malo. Alo whangia le tua. Ia maua le malosi. Tino le nganga me le mawhau. Tātou te ngā lue whātasi ai. Pailo leo whai mawhonga tā mamori o le whai ngā malo. Afio maia, matala maia ao. Le tātou ngā lue whātasi. A ta tala le whireri I matu ama le fua nei aso fo lau I langi maa. Le paia mawalunga o polo mga whamainga o tātou whiai loa I nei aso. E meise le tāpua inga mau I tu malo uma. Tā whae whia I aisu I su whono mamalu o whātau to ine le so. I manuia lau whionga le whonga whtalai. O whai walo whirima nei aso o waltau veino le Palemene o Samoa. Manuia le tāpua I mai a Samoa. So I fua mai manuia. Ua tau toi matawhanua. Le saunoanga mātango whio lau whionga I te tai o le malo. Ma ua whai ua I foi. E le tūlanga alo ia.
le sauninga lo ia le nei fa le malo mo le fa tautoina o la fionga I minsta lang e mnia fai vala o fionga I fonoftalai e mai se fono uso Samoa mal fa lo aftai I le mai ai o le sauninga wha le malo, sa whatatia e se aita o manga al Palemene. O te whasi silatu a toe a matalia nei ta o manga al fono au au whaitu la fono. Whasi silanga ma te tai mota. Tu sai ma tu la fono tu mau se lau, pui pui luang, ua tu ina atu nei le whasi silanga le fono au au, whai tu la fono, mo le ilo ina le tu la fono tau whaofi wa ta ua lalo I lona tu langa wha nati nati. Tu la fono tau whaofi o ati nae ai tu malo lua afe luas fulmaleono. Tu ina atu le nei aso ono mati le tau sanga lua afe luas fulmaleono. Ono po la auri le mali e toa po la tai vau fosi, tai ono moto. Tu sai ma tu la fono tu mau iwas fulu leono al Palemene ua tu ina atu nei le whasi silanga I le fono au fai tu la fono mo le ilo ina le tu la fono tau whaofi ua ta ua I lalo. Tu la fono tau whaofi o le restala o whamtalanga ma wha maumaunga tau nononga tupe luafe luos fulu leono. Tu ina atu le nei aso ono mati I le tau sanga luafe luas fulmole ono. Ono po la audi ale mani e toa, po la tai vau fosi, tai o le maota. Isi fasi silanga le fonga fitalai. E more sila fia le Palemene, ua ou tau lima ina le tusi wha mawai le suis fono, mo le tu malo pa lota o vai maunga tōru. E ui uno o wha mawai mai le sui, ai wa manino le whafonga fitalai a ia inga whare tu la fono mo lea la sanga. O mawhai o na whaatino e le sui. O le aise vaenga o le tu la fono e le I whai loa mai e ia I le whafonga fitalai I lana tusi wha mawai. O aia inga ua ia tau mawhai e uia mo mana onga o lona fia tu ua le no foa o lona I tu malo. Ma le vaenga wha upwhai sa a wai atu iai. Ai wha malie mana onga mo le wha tino ina o se pa whainga pa lota la ititi a lona I tu malo. E wha mautu wai lona a wai atu I le vaenga wha upwhai. Ua ia toe filifilia e a wai atu iai. E le titi le langona whaafitai ona na foa I lau fionga le sui mamalu, ona e le I whaingo fiele a wala ua e savalia. Ai ua whaamalo whaafitai lo wamana ia pea o aia inga whare tu la fono, e ao ona uia se sui fono, mo wha moe moenga wha penei. E ui ina e leo se filfilinga ma se whai unga whaingo fie, ai ua wha malo whaafitai.
O le si ui le nei o lou tau aveina o le no fō o lou i tū malo palo tau vai maunga tolu i to tonu o le Palemene. Pei tai, whai ngata le whonga whitalai le tāpua i whaafonga mai a lou i tū malo ma le atu nuu le nei tai au. O le melea, o te tāpai lau fionga le sui mamalu, ina ia e tū lai mo sina sau, mo sina au sau noanga pupu, o na tātou tau mawai ai lea, ma le anganga whāloa. Whaftai tele lau fionga le whongwhitalai mo le avanoa. E au lava no mātou whatulou. Ma o lea e pe ia iwa atapu, whatai baunga o ao, pa ia ma mamalu o Samoa, o le ao mamala e le whasonga o ao ma le atu wholasa. O le pa ia masa e le avea a mata mai lava i saua se e pa ia le analenga. I le afiota puai, o fionga le ao mamalu o le malo ma lau masiofo. A fiofo i sui o le fono sui tō fia ma o tō masiofo ma whaletua. Fio lau fionga le whamasinsili ma le wasenga o li ima tamaitai o le whamasinonga. Fio lau fionga le li palmia, o fionga le sui palmia. Fionga i minista ma sui minista o le kapeneta. Fio lau fionga le taitai o le tuangai. A mai se, lau fionga le whangwhetalai ma le malu, sui ma malu uma, Palemene o Samoa. Ia lava wa tama ainga ma la tu tama. Le usonga tu mua mapule i tu au ma la taua ainga le taima le va au fonti. E fa pito au ngafa se fa matalanga ia wa le tapua inga se o i tu malo pele. Tu lo na le no fo fa fa ngainga ma tu fortua ia ma le ainga sa le vi. Ia fio matua ia to fa ono fio asim pa tu fio ainga tolu. Lara tai te mapua ma manongi a manu, ma le no foi tu ainga ia fuata. Tainane le pa iau soli, fio ainga malo ma le toa, lara tai tanga ma salaitia, lua lau niu na sai lua mani moa na whakatau. A fio e foi alo sina ma ainga, sua i tui sa mau, lara tai le whale tolu ma le vaina repa. Turona foi la fio soli, le matua ia leo polu, a lara tai a toa ma foi polu. Pio vai lau a fionga le tāpunu ura fionga so ialo la tai whetau o lua tō lua ia pua sengi ma pua la tamai. Tulou na lava. I le whangaro ina fo ia fia isi o na vau, ina i o ainga. I atunu mamao e mai se fo i Samoa nei. Si o tō lua, ma si maa whanau. Ia e o te whataro whatu, i le suafa manu malo Iesu Keriso nei tai au. E fōnga tā se whamatalanga. E whainga tā ia le tautua sa whatino lau fionga le whong whetalai ma malo le mauta. O le amatanga mai o le savalinga ino o maea le whatautonga. Whai masui whai pule o le vai maungatoro. Sa le imapu le tau savali. Masaili, manongi, maawao mai fina ngalo lo itu malo. Ilea sa valinga na manino ai. Mafuli lo la to fa. Ina ia awai e opongi ia vamon muritai. Ile fainga malo wa tu lai nei. No fionga ile fainga ofie ia le tulanga e pei ona iai. O lau fo i tari tonunga, o le tūlanga whaafai o se tofi o se au auna, mo le i tū malo. Ma e tāwa maini o langona, a e sili a tea, le mea wa ta oto ai le whātou whala inga, a vai maunga tōru. Le mea lea wa lai ona o uia la umar tū la whonu, a wala e tatau ana whaatinu. Ina ia whaamalia i nai, le tō whā wa mai aona, whaalele, ia tupu matamari,
mai se voi fale tua ma tausi e o ai le tupulanga talavou ia matou feilo inga sa fatin lea o savalia ile so o fionga le fon vetalai a mai se o tu malofo fa fon mai a wanginga lunga le ea i penga ta failangi ia le telefo io masal salonga ai o te tautino atu i lo mo le tua ile so ele ai se taui po se fa manu yanga tulanga ese wo fo inga mai o te faia ele nei fa i unga fu lava le nei fa i unga e tu sai me le tautonga ina ia tautua lo tu malo ile mea o pito sili ile tulanga fa fa puli o mole atu ai fo ila ma to nga fa fa tele ila auto tapo inga mai se auto talo a o alo faiva lo tu tama fa nau fa nga mai o faia malo mo nai masina o ma vai atu vele nei lao ni avanoa mo li foi fa fa tele fionga le tai o le tua ngai ma le tua mota tu sai ma avanoa sa ma to ma futai ya lo tu maro pele vai mangotolu ele fa ngofie ele tau lava o le savaliatu ile si tu mota ai lava pe ono to si le fia le fa maria ina umai tu o le tula fon ma o to e la fo atu le pule e la to fa la inga fili o to se o to si la fia e anga va ama tala fe ngai mo le fa o wino le tofi fai pule mo lo tato tu malo ia lo fa mai le tua fa manuia le tato tu malo fa manuia ya Samoa mo na tai manuia la o fionga fon fetalai mo suinga malu mo Palemene ala mato se tu angalu tapo ia o to faiva malanga fa alo fa ftai fa malo fa ftai ia o leo fonga Palemene nei ele tau lo fo lo silsila fa fonga tapo ai mai Samoa ni tau tato la fola ia le tu lo fa moe ma tu talo mta puai lo walo faiva le fainga palota la titi lo tu malo tu sai o ia inga tato nga luenga o la tato tau mavai a le afa wa nga luenga al Palemene u fa tulanga mo le ya so anga le lei le tu lo o fioat Fionga fo ftelai ya sei tu atula va noile tu la meno fio te tama ato noe e to yese sia va noa e lava sa manatu e lava atu lava no le lai tu e fa mate fai se upu fai u le sa la to mafuta fai le ai ia la fa ia lo leo e fai mafonga tamu moli o le nei Palemene e o li seu fiti e masu e le fai ngofie fai unga i tai au fa penei ai ua manatu le nei tu o le malu e le tu ua fa po e vanga le tato mafutanga o fe lava sa asa ye lo sa la matanga a tato tau nu mai lo le Palemene tato umma sui mamalu tau tu ina le tunu e momoli atu lo mato wanga fa ftai tele fa ye lo leo fa mo fonga tau momoli o tato fa nga malo moli atu ai le nga fa ftai ono lo tau tu ai le yono masina sa tato mafutai e sa tato mau ese le ala le matanga o le longo fai o le tuta ua le namo o e mo le lumana o mavai fo ia tu basa o tato fe furi tua inga o tato finaunga ma tato lefe mala mala ma a le maufa vai o lo alanga pe le Palemene le nei the truth will always set you free o le mato fa manianga na o ani futia wa sola ma so walu mato fa manui atu i lo fa moe ma to fa pa ia tu foi le pai o le tu malo vai maunga tolu sa fai ngai le vea wa le pai o ainga ma tapau fa le polu o to finga o le wa fili la to su e fai le mea mi ton o le upu fa vai o sei lo le mi ton wa le fai o le anga sala le nai lumo le tu ma to fa manu yatu ma to tapo yatu ma wa sauni
Le whainga malo ma le aingo le whātua tua I le tua Samoa tasi. Mātou tele lango I lo whamoe moe. Loto tele ma ia manuia. A lofa tele atu I tape nanga uma. Whamanuia le tua la sanga mure lumanai. So I fua ma ia manuia. Ia, malo whaftai. Ia, angarelei le tua I lau fionga, manuia tele toe ngare nei asu, malo whalo whaftai. Whaftai sau noa lau fionga I le tai o malo, ia o whai alo whonga tau mamori. Ia e whai masui o le nei Palemene, e wha mawai atu ai, e sui sfono ua tō muri atu, mananganga whaftai. Sau noanga o maliu. O te whasisila atu le pai o le Palemene, le tuuai o le malo e le tōwhaia onopo le tiu tamatoa I le aso mua mua o Februari lua afe luas fulmaleono. O le tōwhaia onopo le tiu tamatoa e whāpaia inga le Palemene na aveai masuus fono o le Palemene mo le tu malo whaalala whanga o ale pata I tu pai lalo. Na urua I whirwhiria mai ma whātautoina avea masuus fono o Palemene I le aso se fulu ma le valu o mati a feiva se lau fitus fulu ma le ono. I le paia inga lona ono ma I le tausanga a feiva se lau fitus fulu ma le ono. I le tausanga a feiva se lau fitus fulu ma le iwa. So ai ma le paia inga lona fitu ma le tausanga a feiva se lau fitus fulu ma le iwa. Anga tausanga ia feiva se lau valus funu ma le lua. Na toe whirwhiria mai e lona I tu malo il paia inga lona se furu. Mai le tausanga ia feiva se lau valus funu ma le valu. Se ia o atu tausanga ia feiva se lau ivas funu ma le tas. Toi so ai ma le paia inga lona se furu ma le tas. Mai le tausanga ia feiva se lau ivas funu ma le tasi. Se ia o atu le afe iva se lau ivas funu ma le rima. I le pae inga lona ono, mai le tausanga e whiwse lau fitus furu ono, le a whiwse lau fitus furu mareiva. Na whiri ai le tō whaia onopo le tiu tamatoa e a vea ma minsta o ngā luenga. Na toe tō whia a vea ma minsta o mata upu tau le ati na e o le tamao a inga. I le pae inga lona fitu, mai le tausanga e whiwse lau fitus furu mareiva. Se ia o atu le a whiwse lau varus furu marelua. I le paia inga lona sfuru maritasi. Mai le tausanga e a whiwse lau iwa sfuru maritasi, le a whiwse lau iwa sfuru marilima. Na tō whia ai o le taitai fono o le komiti o Tarusanga. I le paia inga lona sfuru maritasi, lava mai le tausanga e a whiwse lau iwa tasi, le a whiwse lau iwa sfuru marilima. Na whiriwhiria mai ai o ia o se suus fono le vaenga whau whai, mo le ati nae o le atu nuu po o le Samoa National Development Party. O te whasisila atu fo'i le tu malo ai o le awhionga ia Honorable whao le sā kato pau ai nuu le aso se furu ma le whao Februari lua afe luas funu ma le ono. O le awhionga ia Honorable whao le sā kato pau ai nuu na whiriwhiria mai ma whātautoe a vea ma sui sufono o Palemene le a se furu ma le valu o mati, lua afe se furu ma le ono. Mo le tu malo whaalara whanga o vai maunga si sifo nu mela lua, I le paia inga lona se furu ma le ono. A le Palemene mai le tausanga, lua afe se furu ma le ono, anga I atu le lua afe lua se furu ma le tas. Na whiriwhiria ma tō whia a vea, wa minstar ka peneta, mo le mtanga luenga o whamasnonga, ma pulenga tau whamasnonga, e au whia ai ma le ofisa o le komisi o whainga pālota, mai le tau sanga luafe sfumale ono, I le luafe luas fumale tas. O le awhionga ia ono po whao le sāka to pau ti ainu u o se sui o le vaenga whao whai, e pui puia ia tau o tangata le HRPP. E ave ai le nei avanoa tā ua e whai ai le leo le whongwhitalai, ma sui o le Palemene, e mamori atu ai wha mai senga ma wha maa whana whananga I a whionga I wharetua. O no whaalo, o a inga,
o ekalesia o afioanga whapea mai tū malo. O nao mawhitanga mo tusia ma le afionga i sui mamalu e ala le malanga le maliu ma le oti. Tusai o anga masani e tātou mau tenei o te vala ua tuai ma le anganga ma ua lalo le paia o le Palemene ina i o tātou tūtulai whātasi mau mo se minute e tasi e whailo ailo tātou whaalo alo i afionga i sui mamalu ua whai i langi le fōlaunga ma lau whaalo alo. Whaftai a lana mai lana. Tui nā tō pepa. Mua. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero ono sifuru ono. Li poti fale tau sanga whaaputonga whaavai tau whatunga o Samoa. Mo tau sanga fale tupe lua filosu wha, lua filosu lima. Lua. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero ono fitu. Li poti fale tau sanga le official komisina sulfa inga mo tau sanga fale tupe lua filosu wha, lua filosu lima. Tolu. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero ono sifuru valu. Li poti fale tau sanga le tanga le ngawa onga manganu. Mo tau sanga fale tupe lua filosu wha, lua filosu lima. Fa. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero ono sifuru iwa. Li poti fale tau sanga le tanga le ngawa tupe mo tau sanga fale tupe lua filosu wha, lua filosu lima. Lima. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero fitu sefulu. Li poti fale tau sanga le fale tupe tutono Samoa. Mo le tau sanga fale tupe lua filosu wha, lua filosu lima. Ono. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero fitu sefulu tas. Li poti fale tau sanga le ofisi tau samavaenga mo le tau sanga fale tupe lua filosu wha, lua filosu lima. Fitu. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero fitu sefulu lua. Li poti fale tau sanga whaaputunga tupe mo le manai manuio tangata. Mo le tau sanga fale tupe lua filosu wha, lua filosu lima. Valu. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero fitu sefulu tolu. Li poti fale tau sanga le pensione le Palemene mo le tau sanga fale tupe. Lua filosu wha, lua filosu lima. Iwa. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero fitu sefulu wha. Li poti fale tau sanga le tanga renga le Palemia ma le kapeneta. Mo le tau sanga fale tupe lua filosu wha, lua filosu lima. Sefulu. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero fitu sefulu lima. Li poti fale tau sanga whaaputunga tupe o whamnianga mo tangata anu mātutua. Mo le tau sanga fale tupe lua filosu wha, lua filosu lima. Sefulu maltas. Pepa le Palemene lua filosu lima, lua filosu ono, numero fitu sefulu ono. Li poti fale tau sanga le tanga luenga tiutem tupe maua mo le tau sanga fale tupe lua filosu wha, lua filosu lima. Sefulu mani lua. Sa roa lua filosu ono patasi. Tu la fono whatontono le pūlengo malai valele. Tongi fua pauina, tau whae atu malafonga, lua sefulu mali tolu. Sefulu mali tolu. Sa roa lua filosu ono pālua. Tu la fono whatontono teu teunga, tu la fono whatontono le pūlengo malai valele. Tongi fua pauina, tau whae atu malafonga, lua sefulu mali valu. Sefulu mali wha. Sa roa lua filosu ono pātolu. Tu la fono whatontono whainga pālota. Whaopopoina o taimi mo le whainga pālota la ititi mo sa whatatas. Lua filosu ono. Sefulu mali lima. Sa roa lua filosu ono pāwha. Tu la fono whatontono te teunga tu la fono whatontono o le pūlengo malai valele. Tongi fua pauina, tau whae atu malafonga, lua filosu ono. Sefulu mali ono.
Pepa Palemene lua filosu lima lua filosu ona numero fitu fitu. Tali le malo il pepa Palemene numero 5 li potel komiti lo vaenga tol tamau ainga il pepa Palemene numero 10 li pot fal tau sanga mtanga lunga tiutem tupe mau. Mo le tau sanga fal tupe lua filosu tolu lua filosu fa 10 fitu. Pepa Palemene lua filosu lima lua filosu ona numero fitu Tali le malo il pepa Palemene numero 5 fa. O le lipoti al komiti le vaenga tau tamau ainga i le pepa Palemene numero 2 lipoti fal tau sanga le ofisio foi numero fa mawina Samoa mo le tau sanga fal tupe lua filosu tolu lua filosu fa 10 ma le valu pepa Palemene lua filosu lima lua filosu ona numero 7 tali le malo i le pepa numero 5 o le lipoti al komiti tupe maua me tupe tongi i le pepa numero 4 le ipoti fal tau sanga fal tupe tu tono Samoa mo le tau sanga fal tupe lua filosu tolu lua filosu fa ma le 10 ma le iva pepa Palemene lua filosu lima lua filosu ona numero 10 o le tali le malo i le pepa numero 5 o le ipoti al komiti tupe maua me tupe tongi i le pepa numero 10 ma le tasi le ipoti fal tau sanga le kampani o pulenga o whaputunga tupe teo whawhai ngā ruenga o mawainga tosi Samoa mo le tausanga whale tupe loa filosu tolu ua filosu whaaloalo lo fio. Lafo o taitai fono komiti wha Palemene. Tulai mai rau whionga taitai fono o komiti o tula fono tu mau, tau pitau whenga palota, tau sanga mto whinga whawai. Lawa fionga le whongwhetalai. Talwai le mai alei loi longa nei komiti i ngā luenga o le ataua, le ala lea o le tula i atu, ma le whaalo lava i whātu le lafo. Ina i atu sai mai a ingo tu lafo na tu mau se la wonono pui pui lua. Talo sanga ina se whaatangana al fono awao whai tu lafono, mo se taimi whaopopo e wha mai a ina i loi longa o le nei komiti, ma toe li poti mai li fono awao i se Fonotaga o lumanai. Mai ngā mua, pepa Palemene lua o lua 5 lua o lua ono numero 10 li poti faltau sanga komisi o le au whainga luenga o ngā luenga le malo mo le tau sanga pali tupe lua o lua tolu lua o lua wha. Lua, pepa Palemene lua o lua 5 lua o lua ono numero lua sfunma lua li poti faltau sanga li official komsina o sulpainga mo le tau sanga fale tupe lua o lua tolu lua o lua wha. Tolu, pepa Palemene lua o lua 5 lua o lua ono numero lua tolu li poti fale tau sanga li official tau sima vaenga le malo mo le tau sanga fale tupe lua o lua tolu lua o lua wha. Fa, pepa Palemene lua o lua 5 lua o lua ono numero lua 5 li poti fale tau sanga ali ofisa o le loia sili mo le tau sanga fale tupe lua o lua lua tolu. 5, pepa Palemene lua o lua 5 lua o lua ono numero lua 10 li poti fale tau sanga ali ofisa o le loia sili mo le tau sanga fale tupe lua o lua tolu lua o lua wha. Ono, pepa Palemene lua o lua 5 lua o lua ono numero lua 10 li poti fale tau sanga mtanga luenga al Palemia mal kapeneta mo le tau sanga fale tupe lua o lua tolu lua o lua wha. Fitu, saro lua o lua 5 pa lua tu la fono te unga le whaavai lua o lua 5 whaasilisilanga o le amata whaamaluina. Valu, saro lua o lua 5 pa tolu tu la fono te unga tu la fono whanua masuapa lua o lua 5 whaasilisilanga o le amata whaamaluina. Iva, pepa Palemene lua o lua 5 lua o lua ono numero tolu sumatolu li poti ali pule masu etusi awao inga luenga ali ofisa su etusi Samoa mo le tau sanga fale tupe lua o lua tolu. Sefulu, pepa Palemene lua o lua 5 lua o lua ono numero tolu sulfa li poti ali pule masu etusi awao inga luenga ali ofisa su etusi Samoa mo le tau sanga fale tupe lua o lua tolu lua o lua wha. Sefulu maltasi,
pe Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero tolu sifulu ma le lima li pote al pule msuetusi awao inga luenga ali ofisa suetusi Samoa mo le vaitaimi Iulai lua o lua fa anga ia te sema lua o lua fa sifulu ma le lua pe Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero fa sifulu lua li poti faatausanga le ofisa failautusi o le fono awao faitula fono mo le tausanga faatupe lua o lua tolu lua o lua fa sifulu tolu pe Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero fa sifulu fa li poti al pule msuetusi awao inga luenga le ofisa suetusi Samoa mo le vaitaimi mo Januari lua o lua lima anga ia tutolu sifulu o Iuni lua o lua lima ma le sifulu ma le fa pe Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero fa sifulu ma le lima li poti al pule msuetusi awao i le au te lenga o ngā luenga le ofisa suetusi Samoa mo le vaitaimi Iulai lua o lua fa anga ia te ia Iuni lua o lua lima ma le whaaloa la Whalua da whionga le minsta lango ngā luenga tele al malo. Siri po la whamaunia le lafo e whina ngalo eisa ono mani ioe. A wese le ai ua manu malo le ioe. Te lai mailo whionga le sui te fono le komite o tupe maua ma tupu tutongi. Taftai lo whionga le whonga maota sai fwoi mo le amanoa. Lau whionga le whangwhatalai, taluai rei mai a lei roi longa nei komiti ngā luenga o tā ue lalo. O le ala leo tu la iatu, whaaloalo e whaatu le lafo, ina ia tu saima aia inga tu la fono tu mau, tasi ono ono, ui pui lua. E talo sanga ina ai se whaatangana, fono awao whai tu la fono, mo se teimi whao popo, e wha mai ai roi longa a nei komiti. Ma toi li poti mai ai le fono awao se Fonotaga o Lumanai. Mua pepa Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero lua sifulu li poti faatausanga na tanga luenga o ngā luenga tau ala manuia ma tina e malo mo le tausanga faatupe lua o lua tolu lua o lua wha. Lua pepa Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero lua sifulu valu li poti faatausanga al tanga luengo tupe mo le tausanga faatupe lua o lua tolu lua o lua wha. Tolu pepa Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero fast food tolu li poti faatausanga al tanga luengo ngā luenga tau ala manuia ma tina e malo mo le tausanga faatupe lua o lua wha lua o lua lima wha pepa Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero fast food ono li poti faatausanga a le whalemelio Samoa mo le tausanga faatupe lua o lua wha lua o lua lima ma le pepa Palemene lua o lua lima lua o lua ono numero fast food fitu whamtalanga o tupe malo mo le tausanga faatupe na whaiuina tolu sifulu Iuni lua o lua wha whaftai lo whionga Whalua mai le whionga le minsta lango whatoanga whinga whaiwhaftai. O whionga le tula ia toi whaarua ina laf. Ia, ma le sui o samtau whalalatai, sui o komiti whaftai. Siri po rea whamaulia le lafo o e whinangalo eisa ono mari ioe. A wese le ai ua manu malo le ioe. Te lai mai lo whionga te tai fono o le komiti o le vaenga tau le wawhia loai. Lawa whionga le Fonotaga taluai e rei maea le lei loilonga le nei komiti i ngā luenga ua tau i lalo. Le ana leo le tula iatu ma le whaaloalo e whaatu le lafo. Ina ia atu saai mai e inga o tula fono tu mau se lau ona su maleona pui lua. E talo sanga ina ai se whaatanganga le fono wau whai tula fono mo se taimi whao popo. E wha o mai, wha mai ai i loilonga le nei komiti ma toe li poti mai ai le fono wau i se Fonotaga o Lumanai. Pepa Palemene lua afe lua lima lua afe lua ono numero atolu sifulu malevani. Li poti wha le tausanga le pulenga o tinei mū ma wha lawe tupu whafusei ia mo le tausanga wha le tupe lua afe lua wha
Lua whenua lima, malo malo lawa mafta. Whalua le fionga ni stalong lango o whasalaraunga. Siri po la whamaunira la fo e finhale ai sauno marioe. A wese le ai ua manu malo le ioe. Tulai mailo fionga tai fono o komiti o vaenga tau tamau ainga. Partai mula vanoa e lo fonga kong fitalai. Lau fionga le fonga fitalai. Taluai le imae a le lei lo ilonga le ne komiti. Ngā luenga o tā ua i lalo. Le ala leo le tula yatu ma le whaaroa le whaatu le lafu. E tu sai mai a inga o tu la fono tu mau. Se lau ono sifuru ma le ono pui lua. E talo sanga ina se whaatanganga a le fono au au fai tu la fono. Mo se taimi whao popo e wha mai a airo ilonga le ne komiti. Ma toi li poti mai ai le fono au au i se fono tanga o lumana. Mua. Pepa o ngā luenga, lua o, lua lima, lua o, lua ono, numera tolu sifurfitu. Li poti whare tausanga na tā ngā luenga o whaatoanga ma whai ngā whaiva. Mo le tausanga whaare tupe, lua o, lua tolu, lua o, lua wha. Lua, pepa, Palemene, lua o, lua lima, lua o, lua ono, numera tolu sifuru maleiva. Li poti whaare tausanga na tā ngā luenga o business. Alama nuia ma leipa mo le tausanga whaare tupe. Lua o lua wha, lua o lua lima. Tolu, pepa Palemene, lua o lua lima, lua o lua ono, numera whasu matas. Li poti wha le tausanga a le wha la potonga, suenga wha sayanisia Samoa. Mo le tausanga wha le tupe, lua o lua wha, lua o lua lima. Ma le wha, sa ro lua o lua lima, pa wha. Tu la fono fa tontonu o le fa maoninga lo ia fa teknolosi o tangata nuu o Samoa o lo lima ma fa lo lava. Falua le fionga le mistalong lango ngaluenga tele al malo. Siri po la fa maonire la fo e finhara isa no marioe. A wese le ai ia o manu malo le ioe. A lo faftai pa i ol Palemene i e manatu leo tatu tonu mai lava tatu marolonga masani o taiao. Me leo te whasisila alo i atuai u whatatia ese ngā ruenga al Palemene o lana marolonga masani o taiao.